Библиотека дьиэтэ хаһааҥҥытааҕар да кураанахсыйан турар. Кулун тутар 21 күнүттэн кинигэни илиигэ биэрии тохтотуллубут. Ол эрэн тэрилтэ сайтыгар киирэн виртуальнай быыстапкалары көрүөххэ, кинигэлэри ааҕыахха сөп. Холобура, бу виртуальнай быыстапка ыытан турабыт. Таатта дьоно сэргэтэ сэрии сылларыгар диэн. Онно былаана бу суруйааччыларбыт кинигэлэрин барытын Ону таһынан 31 кинигэ бу Таатта улууһа сэрии сылларыгар уонна тыыл дьоннорун туһунан игин суруллубут кинигэлэри онлайн режиминэн ааҕыахтарын сөп. Ааспыт бээтинсэттэн улуустааҕы архыып эмиэ биирдиилээн дьону кытта үлэтин тохтоппут. Тэрилтэ эппиэттээх үлэһиттэрэ сылдьаллара көҥүллэммит. Бэйэлэрин ыйытыктарын телефонунан уонна электроннай почтанан биэрэллэр. Ыйытыктар электроннай почтаҕа да бааллар, уонна бээһээ телефон эмиэ элбэхтик эрийбиттэрэ. Биир дьон-сэргэ үгүстүк сылдьар сиринэн субсидия агентствота буолар. Ааспыт сыл түмүгүнэн улуус үрдүнэн барыта 724 ыал олорор дьиэ-уот уонна коммунальнай өҥө иһин төлөбүрдэригэр субсидиянан туһаммыта. Бу күннэргэ тэрилтэ эмиэ үлэтин хайысхатын быстах кэмҥэ уларытта. Колун тутар сүүрбэ күнтэн субсидия агентствота биирдиилээн гражданнар кытта докумуон тутарын тохтотто. Билигин барыта удаленно электронно е Якутия сайт нөҥүө докумуон тутабыт. Ону мунаахсыйа буоллахтарына рабочий телефоммутунан эрийэн сүбэлэтэллэр хайдах гынабытый, ханна киирэбитий, тугу гынабытый диэн. Онно элбэх вопростар наһаа элбэхтэр. Үлэҕэ-хамнаска кэккэ уустуктар баалларын да иһин бу хамсааһын барыта дьон-сэргэ харысхаллаах буолуутугар, ыарыыны бопсор дьаһал быһыытынан биллэриллибитин өйдүөх тустаахпыт. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.